Ihsa Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse ko atichi amüla chonung. Hiba amüsa nyümong arangcheh, yudsirüti khütoi, alicha mütamba bala, kushirü bala, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümong asi khikhe müwajüba abi mübünung shulüm dangkhidangnang yingyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam thalinü hirore. Tsingrangba-nü abi yu nyichonungrü apüm alaa müwajüng dangkhidangnangre. O amichahba ihrü khümjejübong akohrü kang Tsingrang, nü khyang anengse jünung khütang ade khing tunüo nü atsa yanglilümnü jingliba Tsingrang, nünü lede ihrü trore. Nü Khrista rü khümki pohki hapta ayung akoh ngu langnü roko nü nengsere. Hiba mongmong chonu nünü akoh ngu ihrü Sangtamrüti langnü roko nü khyang anengse amüla jüre. Ihrü nyüba müipi khyang nünü amüwanung langbaba khunü hotingko nü khyang anengse amüla jüre. Khrista-nü hiba nyümong sü nü mübünung khütoi-nü künyang longphinü nü yu nyinung yingyaro, nyüba müipi lasih king khangdu jang, amnü nü jingjang, ako nü chahnü müwanung amüla ngunung. Nünü trong rükungba sure tase langnüba jingcho dangkhidangnangre, lede Abüdongba nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Chünye nyümong arangcheh, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu, Galil kihdi nengdang changdanyüre, ako hi Johan akhi müya arüh 43 lanü 45 tashila, Abüdongba Jisu Khrista hiba limih la lide, abi rüchicho mütümti nengdang yonü lile. Hütsüeko hiba yu khüdu mühiroh-i de, khi wakha lanü tsuzarü azi abükyünü khi thsacho khu Abüdongba Jisu Khrista nengsenung ade bekhyah khangthu jüre. Khi thsarüti, ako ayuchirüti, apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Bible khüdu khinü, hütsülanü, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu, ihsanü thali nyichonung mükapnung, hila, Johan-nü thracho akhi müya arüh yareba asang lanü hiroh-i khire. Saint John chapter 4, verses 43 through 45. Hütsüla nyümong anyüh mongba Jisu Galil lang wücho, tunüo apunü yocho, azikehrü tsü palu lila la jingring müjüre. Khode abi Galil lang rocho, hütsüla lirünü abi khyüchocho. Tunüo Jerusalem la phongkhu tsadi la tsü arühsü wü zehcho ko tsadi shikhe la abinü nguchicho apüm arühnü ngucho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Khode ihsanü Galil kihdi nengdang lümthing würünang ko yangchi würünang, Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti nengdang pathsa thri yoba jüba. Israel lila kihdi adrong te thanye lile, ako hiri kihdi thanye yolanü anyemüyangnung, ako amüwanung, ako amiliba kihdi khüdu tsü Galil kihdi hi lile. Hiba Galil kihdi hi sürünü wücho arühnü khütang tsitsa nguko khüdubinü atsa ako athengyenung kihdi khüdu lile. Yongkhiba abalangnü adrong poyochoba ihsanü müngure. Jordan yongkhi ponü rokonü hiba Galil kihdi la tsü poyore. Hi Abüdongbarü amüwanung. Hiba kihdi la tongte tsü source ba tsü Jordan yongkhi lanü pojüroba khüila Abüdongba Jisu Khrista bapticho hütsüba kihdi hütsüba yongkhi poyo lile. Limih la kih amüsinguba ko yonung tunüo arühnü hiba Galil kihdi hi khüdubinü müsachehnü anyüh tusü müzüdusohba riki yobare, ako Israelrüti nengdang adrong te ayongba kih khechehba nguchehba tsü hiba Galil kihdi hilanü lile. Israel limih la kih khütang mütsire, ako hiba Galil kihdi hilanü Israelrüti kih ayongnung khütang thangchinü arühnü khechehre ko ihsanü yukhehti la müdhe lile. Hiba Galil kihdi hi adilang mile keh lile. Akhi amüdherü ako hütsü yangchichehrünü yoba tsü atsinglang tsü mile thüre asang lile ako yore yukheh la khode ihsanü yangchi würünang. Hütsüba Galil kihdi mükyah tsü tesü atsa mah tunüo anga khyang khüdu thsachonü khütang thsanung roh-i ihsanü la lümre, ihsa Dimapur roh-i, tanye hiba Galil kihdi la bekhyah apüm la Jordan yongkhi lanü poyonü arühsa künang chikhirü ako hiba kihdi arühnü müsacheh yoba chokhunü pachi khüdi tsingkang müya pathsa thsale wümsehleba müliba mükyah mütüm khüdu lile. Hiba Galil kihdi tsü azong anyünü mükangtikonü hütsüpoki anga kihdi atsa khüdu awürünü la khütang tsitsa nguko ako yukheh la sü müwünye sü yuchi linunge. Hila akhi amüdherü ko lüpcho mücheh thingrünü yoba tsü hiba kihdi, Galil kihdi, ayunglang arüh, abi lango khürü aliu zingba arüh lirü thsae scientist tinü yoba tsü, hiba Galil kihdi tsü hütsüba arüh aliu zingba arüh chingki pole, hütsünü bekhyah bekhyah la hiba Galil kihdi mükang tsü aliu zingre ako scientist tinü yochoba yukheh thrarünü khütang tsitsa thralicho ihsa apümnü khipokhu. Bekhyah bekhyah la hiba Galil kihdi la tsingkhi nyübong amüla füyore ako kihdi apüm tsü khinajüre ako hütsüsü ihsanü yuchi lile. Bible la Galil kihdi aneng hi lang adrong yo lile, Kinneret, mahkhang lang Tiberia, mahkhang lang Gennesaret, ako lang papa adrong dangchi lile Galil kihdi hide. Tunüo Galil kihdi mükyah tsü amüla thsachonü, Tiberia yangdisü hütsüba kihdi amünyi chingkehbo lile ko hütsü kyoba arühnü anengtsi papa papa tsichehcho lile. Adüzünü ihsa lungkhim mükyala liba thau ko tsiba hütsü ihsanü thau tsire ta parü mükyala la anengba tsijürü. Kiphire district la liba ihsanü aneng tsiba yongkhi papa adüzünü zingki ko tsinung ta kamateo wünü parü limih chikhang la hütsü adesü pa tsinung kohle hütsü kyonü palu mükya palu la abi liba aneng tsi aichinü Galil kihdi tsü aneng papa tsikhang yoba jole. Jisu-nü hiba Galil kihdi mükangnü Tsingrangbarü yu arangcheh sophonü tsingyunü rachide thsayahiya miracle hiba Galil kihdi mükang mükyüpa müngapi nguchichoba yuse atsa wakhala tsitsanü yo lile. Apala sü adrong nguchiko ta adrong nguchiba tsü Galil kihdi mükang hütsüba kihdi lang ngurangnung rorüti, mahkhang lang mütsakyanung rorüti, thingnung rorüti, nyitsarü nyümong mükhu mükang tikonü liba mükya thsachonü. Hiba kihdi yang wüko Abüdongba Jisu Khrista-nü atsa ararü kyangjürü, mahkhang lang chalo hilorü kyangjürü, alongdi mülirü khyang alongdi jürü, lang papa papa. Tsingkhi nyübong, khinü arochola. Tsingkhi nyübong, bachi sochoba, hütsü kyoba, lang papa papa, mahkhang lang. Jisu-nü, nyitsarü 5000 milang khyang, hiba kihdi amünyi, hümdhse münga ko ngu anyüh, nü, yangdapchoba, hütsü kyoba, thsayahiya adrong, tikeh lile. Mükyüpa müngapi tashi, tikeh lichoba, Bible la, yuzi khütang tsitsa yo lile. Hiba kihdi la, monoti ngurang yade, adela alongdi müli, ahiba langlang tsinung. Jisu Khrista kangli ropü, tsibekhu, akhonüla, thali ngurangnung wünung ko ama ayo ngurang yade, tusü mürangcheh tsingselang, Abüdongba Jisu Khrista shironü, arühnü, tsalang ting yoje phayo chade, ngu adrong phacheko, Jisu yola, aronü hütsüla, arüh ngu ta taptaba, mütam tsüsü hiba Galil kihdi, amünyi tikehchoba ihsanü khütang tsitsa yuchi lile. Yukhehnü yoba tsü hiba Galil kihdi la ngu lang papa papa mükyüpa keh tashi zehle ko arüh yukheh tharünü tsitsa yo lile. Arüh tunü tuturü aningo hütsü apüm müdhenunge ta ngu lang papa mükyüpa keh yola, ihsa apümnü münüchehchehba khüdu tsü adrong te ngu khüdu ako hütsüba ngu tsü arüh yula, mush fish ako tsire, mush fish atüzü Peter ngu ako tsiba khai Abüdongba Jisu Khrista yola aronü arüh ta taptacho hütsü nyümong ngu adrong phacheh ku phacheh zingcheh khechehba khanglang arühnü michang la tanü arüh aro Jisu Khrista yola taptaba ngu tsü ade Peter fish ako tsire arüh yula mush ako tsire. Hiba ngu hi tsü ya khütang atsa-i atsunung ako ihrünü la tsuthingko ako nührünü hiba ngu tsü kamateo khürünü tsuthingba linung kohle awürünü la. Hütsüba Galil kihdi amünyi hotel atsa amüla khangthu lile ako hütsüla yangtsurüti apüm khyang apa shungurü adrong ngure tsunyacho tange hila Peter ngu ko tsiba mush hila apüm khyang hütsü ata khütang nako jingne ako hütsü thümaipi khüdu khüdu khüta khüta zehnung hütsü test tsü thsanungba tue. Apa ngu adrong zenge ako adrong linge sala hiba ngu tsü adrong te tsü arühnü bichire. Ako lede würütinü mahkhang sürü hütsüla würo ihsanü müdhe lile ako yuchi ngu lile. Hütsüeko ihsanü akhi kyalangnü Galil kihdi khai yuchiko ako nyichoko hütsülanü anyichonung khürü hita changdanyere. Galil kihdi roh-i Abüdongba Tsingrangba-nü thricho yola anyemüyangnung khüdu. Kihdi adrong Israel lila kihdi thanye dashi langbaba kih thanye dashi lile. Tange hütsüla khüdupinü anyemüyangnung Galil kihdi hi thsayahiya atangchi khüdu. Jerusalem thingnung würü, Holy Land thingnung würü, apümnü hütsüba kihdi tsü adrongde thsakonü, Jisu Khrista apunü tsingyurüchiba müdüm thsachonü, künyangnü longpinü hütsüla wü. Lamong tsu müdüm atsa khüdu kyo khütang tsü wüliroli rüchire. Hütsü kyonü, adrong te thsa khüdu, nü akang tsü Abüdongba-nü athridenü, nü kyo süsü müli, ako nü saying kyo süsü mülinung, nü tsü pa thsa khüdula, Tsingrangba-rü thsayahiya la, nü tsü thrichoe, ako ihsanü müdhe lile. Ako Tsingrangba-rü thsayahiya la, Galil kihdi thriba tsü, külüpba tsü, chünye tashi, limih la lirü apümnü, hütsüri thingnung shulüm, rotanü würü, ako hütsü longyüp künyangnü thingrü. Abüdongba rüchiba, mükyati tsü longminü, hila hita lichoyang, hita nguchichoyang ko thingrü chicho kyo. Abüdongba-nü nü thsayahiya la, thri külüpba tsü, Abüdongba nengdang, ako abi müsikyangnung nengdang. Nü tsü aparü jünirütinü ngu, ako ihsa tsü aparünü thingkehde, Jisu Khrista tsü hi kyocho thsaang. Galil kihdi, müshüm Abüdongba-nü tsingyu rüchiba longmi lümchehcho kyo. Ije shirüte, ihsa shirüte, Abüdongba-rü nguchi atsa tsü longmi lümchehnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü tu khüroi nguchi rüchicho, tsingyu rüchicho, hütsü ihsanü nguchiba khu tsünü, aparünü, Abüdongba Jisu Khrista atsa atsa tsü nü chahnü thingchehsohre, ako nü chahnü ngusohre. Hi anyemüyangnung hütsünü, Jisu Khrista-nü, nü akang tsü thsayahiya la, anyemüyangnung la, thri chünye tashi tekhing yoba jole, Abüdongba lümcho la linung ihsa apümnü hiba yu khu nyichore. Anyüu la, khode ihsanü, Galil kihdi nengdang lümthingnungnang, anyichoba atsa khüdu, Jordan yongkhi khüdubinü amüsing, Jisu Khrista baptiba yongkhi hi alongyüpnung keh po yale, ako hiba yongkhi hi pathsa azong lanü po jürocho sü mah ko khali longlüm khüdi kih yua amüla tsangyangnü yuchiba sü tusü müli, ako amütsing te tsünü po yale. Ako hiba yongkhi hi tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü pathsa hiba limih la abi lide müsachehnü yongkhi adrong linge apalang müwü tange hiba yongkhi lanü Abüdongba Jisu Khrista baptichoe, ako amüwanung amüla jüronü aunü abi khothingba müdüm. Ako hiba Jordan yongkhi hi po jüronü Galil la po yore, Galil kihdi la po yore, ako Galil kihdi nyümong mükhu hütsünü müsachonü ala amüsingu, ala atsau kangsohchoba ihsa apümnü müdhe lile. Amüi sanü tsüdi, Abüdongba Jisu Khrista-rü akang kinadong sürü kukhi la poyo liro, ihsa kukhi amüla aikya thsanung kohle, ihsa amülung amüla aikya thsanung kohle, ta Jisu Khrista chahnü roba akang kinadong sürü chah poyo ro, arüh tsüla nyümong mükhu Abüdongba-rü anünü müsacheh jüre, filter thsajüre, mütsingcheh jüre, ako hütsüba amüwanung la ihsa akang lirore. Jordan yongkhi Galil kihdi la poyocho kyo, Abüdongba-rü amüwanung nührü kukhi la, ihsa mülung la poyosohba, hiba amüwanung lanü Abüdongba Jisu Khrista-rü sanji hejisohnung. Hiba amüwanung lanü ihsanü limihrü te changdanung. Tunüo chünye, Jordan yongkhi nyenung alang mühle, Galil kihdi nyenung alang mühle, khüdubinü Abüdongba-rü lümchongnü thingke tirü yoba chonü, kihding khüdu külüp yoba pü hütsüla, pathsa athridenü Jordan yongkhi lanü roko poyoba thsayahiya Abüdongba-nü ihsa kukhidi la amüwanung khütang müdhecho yale. Jordan yongkhi Abüdongba-rü kinadong poyo liba kukhi, khodesü müyangnung, mükhonung, khodesü müilümnung, chünye phamülingrü roh-i, tange atula hütsü apüm yingyaberü, Abüdongba amüwanung la künyang longphinü ihsa liwüre, Abüdongba Jisu Khrista-rü chah yudsirü akang, amününü jingliba di tsü hütsü kyonü longphi künyang lire ko ihsanü hiba Galil kihdi lanü anyichoba anyüu la nyichore. Hila, Galil kih tsü khüdubinü amüsa, amüsing, ayung nyenung keh, hütsü kyonü, nü chahnü, Abüdongba-rü amüsa kih pochehba tsü, aparüti nengdang, amüsing, ako aparüti nengdang amüsa, ako hütsü apümnü dangchichehba. Holy Land lang würü apümnü Jordan kih hi, hi Galil kih akonü apung la pathsa souvenir arühnü iyare ako hütsü lih hi longnü amüwürü khyang hütsü changdanü jüre Jordan kih, Galil kih ako hütsüla ihrüsü rachi thingko along minung keh kih tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü abi liba mütüm khüdubinü müsacheh athridenü nü thingkeh amüla la thriba kih thsachonü limih apüm lang hiba kih tsü hi müchire ako adangchi khüdu mütüm khürü la la hiba Jordan kih mahkhang Galil kih hiri tsü akyangchaba kih khüdu kyonü arühnü hütsürisü bichichoba ihsanü müdhe lile. Ihsa akang Abüdongba Jisu Khrista-nü müsacheh jüba yudsirüti nengdang, müyudsirüti nengdang Abüdongba Jisu Khrista atsa atsa, Abüdongba Jisu Khrista amüwanung tsü aparünü nü chahnü Galil kih kyo, Jordan kih kyo hütsüta kyo yale. Khüdubinü amüsing, khüdubinü akhenyeba, khüdubinü athinyanung kehba, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa akang thriko, hiba amüwanung tsü, ade ko lede nengdang nü khyang jo lirü thsachonü, ihsa apümnü, Abüdongba-nü ihsa akang müsacheh jükoba ala mütsingcheh ala khakujücho, amülanü nohlüm kyo wünung, Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yore. Ihsa akang, akiza bekhyah khüdu du linungbai. Galil kihdi hi limih apüm jingnü lile ko mah, tange adilang mile keh, ako atsinglang mile 13 tu kiza yoba jüba hütsüla, adongde tsü Jisu Khrista rachinü ako yudsirü müyudsirü apümnü khothingba mütüm thsacho kyonü, hiba akiza bekhyah la ihsa linungbai. Ijü akang, kangko bekhyah, khode surocho, hütsülanü, Abüdongba-nü yoba jüba bekhyah nyümong, hütsü, akiza hütsüla du ihsa akang linung. Tange, Galil kihdi khüta, adongde tsü khichirong, akiza tue, yoe khanglang, abi, Galil kihdi hila, Mediterranean kihdi mükyo, Galil kihdi hila, ihsa Indian Ocean mükyo, kihdi mükyo, khüdubinü akiza mile duere. Tange akhüm lichikeh ako adongcho bichiba. Yoe khanglang kilometer keh ko kilometer 13 tsüla ajingnü mii mükang khangba kihdire. Ta atsa atsa ihsa akang akiza bekhyah khüdu limih la bekhyah akhikya lide. Abüdongba Jisu Khrista rü ihsa khunü ala advertise thsajüba. Akhüm lichi Abüdongba Jisu Khrista nengdang shitsa phale jüba. Abüdongba nengdang akang liba. Galil kihdi kyonü, apa limih lang, aparü limih lang liba, kihdi adidi, hütsüri mükyonge khütang amii linü. Limih la lirütinü, Indian Ocean thingnung eba shinü, rochoba, khürünü la thingyanung ha. Ta adongde tsüba tsü müdang chirübaire. Tange khode, Holy Land lang würo Galil kihdi la mürachi thingkonü la süsü mülungrübai. Adongde tsü bichirübai. Ihsa akang tsü hütsüta akiza bekhyah akhikya tu. Tange Abüdongba jingte amii linü Abüdongba nengdang akang linung. Ako yudsirü müyudsirü apüm nengdang nguchi atsa nguchicho khunü Abüdongba Jisu Khrista yanglih yang chah liba, khanglang sheli liba, mono adrong noronung tsü. Abüdongba Jisu Khrista-nü hilanü anyichoba khüdu jünyire. Amüi ihsanü tsüdi. Alimih la du lirü thsachonü, hiba Galil kihdi tsü azong anyünü mükangdi lile, ako scientist nü yocho kyonü, bekhyah bekhyah la, alio zingba suyo tsü hütsüla, chingke lirü thsachonü, alio zingre ako Galil kihdi tsü shachi jüre rübai. Alimih la du lirü tsü, hiri phamüling atsa tsü, ako along müzi ihsa yang ro du ronung Galil kihdi thi shachi jücho kyo. Tange Abüdongba Jisu Khrista nünü hütsü rangli yoba jürü tsü, Abüdongba-nü bekhyah akhikya ihsa kang yoba jüde, abi amü ihsa chah yoba jürü tsü, Abüdongba Jisu Khrista-nü lede hütsü Galil kihdi tsü rangli yoba chokyo, ihsa akang tsü Abüdongba khehla biyo jüba, abi münü ihsa rüse sohnung. Alio zingde thi shachi jünge, Galil kihdi trehnü mahkhang apalang pozichoba yusi ihsanü müyuchi asusu du. Nyangnyang jüdurü mahla, mühachi jüdurü mahla, pathsa thsanyangcho müli. Ihsa kukhi ihsa akang, ako ihsa mülung, bekhyah bekhyah la, limih tsüwa yuwa papa khunü, limih phamüling papa khunü, ihsa shüchi jünung, tangi hütsütade, Abüdongba nünü ihsa nyüh lirü tsü, atranung aringnung, tusü mülipü ihsa künyang longphinü, Abüdongba te aronü tsewünung, Galil kihdi lanü, thali ihsanü nyichore. Hiba Galil kihdi mükang, Abüdongba Jisu Khrista limih la lide, thsayahiya nguchi, mükyüba münga bi tashi nguchichoba ihsanü müdhe lile. Thsayahiya nguchi, Abüdongba-nü nguchiba tsü, abi jingchonung nengdang, abi mülanung mütse mülanung nengdang mah ta, amüi tsurü khümchonung ko amnü chah liba noronung nengdang nguchicho kyonü. Tsingrangba-nü ihsa chahnü thsayahiya nguchi amüla nguchinyüre ako hütsü ihsa nengdang mah ta aparü nengdang atüza atsa thsa bichinung thsa. Atüzanü Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang jiyü atsa khüdu jüko akyang jüba jiyü. Nü khyang jünung nengdang mah ta, ih rokonü, dangkhidangnangde, nünü ih chah nyümkehko dangkhidangnangde, ih kyangnung nengdang. Nü chah kehba jiyü atsa tsü, aparü kyangnung nengdang, aparü thsanung nengdang, aparü müwajünung nengdang, aparü nengdang nguchinung shulüm. Abüdongba-nü thsayahiya nguchi amüla, hiba Galil kihdi mükang nguchicho kyo, nü chahnü nguchinyüre. Nü tsü Abüdongba Jisu Khrista thsayahiya nguchinung nengdang adrongcho lisohnyüre. Abüdongba Jisu Khrista-nü riwüsohnung shulüm nü akang tsü müsachehnü yobasohnyüre. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa akang hütsü kyonü bichi müsude. Chah liba mono, amürarü limih la liba, nyitsarüti adrong, nü khunü noronung ako hütsü Abüdongba Jisu Khrista yanglih yang ihsanü nowünung. Abüdongba yunü khütang tsitsa yo lile. Hiba Galil kihdi la, ngu alang mükyüba keh tashi zehle ko arühnü yocho kyonü. Nü chah Abüdongba-nü pathsa müsacheh jüba jiyü papa papa hitoi jo lile. Hiri jiyü tsü bichinü Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa khyünung. Hiri jiyü tsü bichinü chongcha liba, lümbanü liba, longri liba, apüm yang wükonü ihsanü yuse atsa soponung. Ngu alang papa papa licho yola, mash, khai ngu Peter ngu liro, hütsüba thsanü, throchehnü, ade tashi awürü apüm khyang hütsüba ngu tsü, tsuthingsohba dunü, longcho kyo. Adrong lingesü, nü akang tsü khüdubinü Abüdongba-nü throchehpü. Peter ngu kyo, mash ngu tsü kyo. Abüdongba Jisu Khrista-nü aparü tenü nü ala müire. Aparü tenü nührü kukhi ala throcheh müire. Aparü tenü nührü akang, nührü mülung tsü Abüdongba-nü thsayahiya la bichinyüre, ako hütsü khu Abüdongba ala sanji heji sohnung shulüm abinü thingkeh lile. Amüi sanü zadi limih la yongkhi adrong lile, limih la kihdi adrong lile, tange Galil thingnung shulüm longphita künyangtanü akang apüm khakhuchicho shibülungnü wünü thingcho kyo. Yudsirüti adrong yolanü nü akang nührü kukhi Abüdongba-nü Galil kihdi kyo adrongchonü lisohnyüre. Ihsa mülung Abüdongba Jisu Khrista-nü limih yola khüdubinü atangchi khüdu tsü Galil kihdi kyo lisohnyüre. Achangka tsü amüi san azadi. Abüdongba Tsingrangba-nü alimih thride, limih la yongkhi adrong thriko, kihdi kihchü adrong thriko, ako hütsüri adrong lingesü, chünye dashi hütsüri yolanü, Galil kihdi, azikyah tu yoe khanglang, hütsü thingnung shulüm, limih khonü müyalanü, tsokhutanü, longphitanü, künyangtanü, bekhyah nyümong li, ticket kati yo papa, wünü, hütsüri kihdi, Galil kihdi thingrü shicho kyo. Ihsa akang, Abüdongba Jisu Khrista-nü, müyurüti adrong yolanü, pathsa khüdu, throchehnü, thri lile. Ako müyudsirü nengdang, khanglang sheli lirü nengdang, nü akang tsü adrong te khüdu tsü Galil kihdi kyo Abüdongba-nü lisohnyüre. Ihsa akang Abüdongba jingte müsache. Galil kihdi khüta khüdubinü amütsing, amüsing, athing yanung ke. Hitoi nyitsarünü wüko thinge müthingkha along minung ke liro hütsükyo ihsa akang aparü nengdang thinge müthingkha, aparü nengdang chodange müchodakha. Bekhyah apüm la nü melangcho mii longmi lümchehnungba, nü ngude lango chah pehcho khürü ngulicho kyo parü longmi sohnungba ihsa akang linung khütang atsata ko adongde. Ihsa kukhitinü Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchi atsa nguchi limih la lide ninglang yanglih kyonü aparü te li ngusohnungba tsü nü kukhi, nü kukhi, nü kukhi Abüdongba-nü Galil kihdi kyo adongcho lisohnyüre. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apüm amülung shenü athrochehba mülung kihdi hütsütoi yola Galil kihdi aningkhong kangsohcho kyo adongte Abüdongba nengla nohlüm atsa khyarü mülung, aparü mülungtinü arüh kyo, arüh lithro kyo, arüh yangdong kyo, arüh kukhi kyo, apu kyo, abükyü kyo ko yochehsohnung tsü akang linung tsütale. Galil kihdi ko Jordan yongkhi khüta chünye adongte tsü bichirong. Abüdongba Tsingrangbarü akang yongnü khüi Jordan yongkhi Galil kihdi la porangpü, poyopü, ade ta shila khütang müsing tsünü poyaro ako müyurütinü thingyaro hütsükyo Abüdongbarü akang kinadong ihsa kukhi ihsa mülung la poyosohpü künyang longphinü Abüdongba jingte ako ngu liwünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsünü thingki amülala Galil kihdi mükangnü abi tsingyurü chicho ako hütsüla amüwanung amüla nguchoe. Hütsüeko ihsa kukhiti nü abi akangti amülung apümnü Abüdongba Jisu Khrista lümchung du tikehsoh yuje la ako nguli wünung ko hiba yu khüdunü ihsa te changdare. Khütoinü Galil kihdi nengdang ko Jordan nengdang yuchiko nührü apüm Tsingrangba-nü la müwajüsohng. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa müchangnü nü münü lide amülung nengla ihnü dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse jüre, tunüo nü atsa yanglilümnü jingliba Tsingrang. Alimih thride, nünü, kinyübong khütang tsü te khing thrijüko, ako hütsüri apüm yola adongte tsü Galil kihdi, khüi chünye ta shi, limihrünü mükyanü longphinü, hiri mükya thingrü chiro, amüiba uwa, hiba kihdi kyo ihrü akang ihrü kukhi ihrü mülung linung. Nyümong mükhu mütsingcheh, nyümong mükhu akünyang la, müyurüti jingchosohba, ako nü Jisu Khrista yanglih ala jasohba la ihrü akang liwünung nünü trong. Hiba yu yuchirü apüm nünü müwajüng, atbachinü jingjüng, kutsüp yobajüng, achomang Tsingrang-nü mütozah hotingda. Nguchiti thüm ihrü za shozide. Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zelingba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre, lede Abüdongba-nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.